Landlæknir ætlar að óska eftir upplýsingum frá lögreglu vegna rannsóknar á 6 andlátum á heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem grunur leikur á að hafi borið að með saknæmum hætti. Meðferð 5 sjúklinga til viðbótar er einnig til rannsóknar. Atkvæði verða greidd á Alþingi á morgun 3 tillögur í tengslu við talningu í Norðvesturkjördæmi. Fáist niðurstaða í málið stjórnarflokkunum ekkert að vanbúnaði að kynna nýja ríkisstjórn og nýjan stjórnarsáttmála helgina. Nýr forsætisráðherra Svíþjóðar sagði af sér embætti aðeins nokkrum klukkustundum eftir að þingið samþykkti hana í embættið. Ríkisstjórn landsins sprakk í kjölfarið. Eiður Smári Guðjónsson hættur sem aðstoðarþjálfari karlalandsliðsins. Hann annar þjálfarinn á einu ári sem hættir í kjölfar áfengisdrykkju í landsliðsverkefni. Merkingar íslenskra matvælaframleiðenda á magni kolvetna í hverri neyslueiningu ábótavant að mati móður barna með sykursýki. Það myndi einfalda líf margra ef úr því yrði bætt. Komið sæl. Lögreglan á Suðurnesjum rannsakar andlát 6 sjúklinga á heilbrigðisstofnun Suðurnesja og meðferð á 5 sem rökstuddu grunur sé að hafa verið skráðir í lífsloka meðferð að tilefnislausu. Landsréttur hefur staðfest úrskurð Héraðsdóms Reykjaness þá kröfu lögreglustjórans á Suðurnesjum að dómkvæðir verið 2 matsmenn til að svara 4 spurningum í tengslu við andlát sjúklings á heilbrigðisstofnun Suðurnesja en sjúklingurinn var í lífsloka meðferð. Aðstandendur sjúklingsins kærðu 3 starfsmenn HSS til lögreglu í febrúar þessu ári. Sjúklingurinn hafi alls ekki þurft slíka meðferð. Samkvæmt úrskurði Héraðsdóms hafa aðeins 2 starfsmenn réttarstöðu sakbornings, læknir og annar sem ekki vita hvort það líka læknir. Í úrskurði Héraðsdóms kemur fram að verið sé að rannsaka andlát 6 einstaklinga sem ætla megi að hafa verið ótímabær og borið að með saknæmum hætti. Einnig að verið sé að rannsaka meðferð 5 einstaklinga sem rökstuddu grunur leikur á að hafa verið settir í lífsloka meðferð án tilefnis og öryggi þeirra því ógnað. Í úrskurðinu kemur fram að lögreglustjórinn sé með 2 álit óháðra sérfræðinga sem bæði hafa verið gerð að beiðni embættis landlæknis. Annað varði störf læknisins og hafa verið gert eftir athugasemdir frá starfsfólki vegna sjúklinga og dagsett 27. október á síðasta ári. Hitt álit óháðs sérfræðings vegna kvörtunar frá aðstandendum sjúklingsins en dómkvöddu matsmennirnir eiga að svara spurningum Fram kemur í úrskurði Héraðsdóms að í fyrrnefnda álitinu sé komist að þeirri niðurstöðu að læknirinn hafi sýnt alvarlegan brest í faglegri þekkingu sem ógnað hafi öryggi sjúklinga. Í síðarnefnda álitinu var niðurstaða sérfræðingsins að vanræksla hefði átt sér stað í veitingu heilbrigðisþjónustu. Fram kemur í úrskurðinum að lögreglustjórinn hafi í nóvember fyrra fengið tilkynningu frá framkvæmdastjóra lækninga vegna starfa læknisins. Telur lögregla að þar hafi verið tilkynnt mál vegna 3 sjúklinga. Lögregla hefur sömuleiðis fengið upplýsingar frá aðstandendum 3 sjúklinga til viðbótar sem dóu eftir lífsloka meðferð á árunum 2018 til 2020. Ég get nú ekki tjáð mig einstakt mál en við munum í ljósi frétta dagsins óska eftir frekari upplýsingum frá lögreglu. Lítur þetta alvarlegum augum? Já, við höfum gert það frá upphafi og vandað okkur mjög í kringum allt þetta mál. Þrátt fyrir margítrekaða tilraunir tókst fréttastofa ekki að ná tali á forstjóra heilbrigðisstofnunar Suðurnesja í dag. Eins og að fékk fréttastofa senda yfirlýsingu á 5. tímanum frá framkvæmdastjórn HSS í gegnum almannatengslafyrirtæki þar sem segir að vegna umfjöllunar í dag alvarleg atvik sem stofnunin hafi tilkynnt til lögreglu og landlæknis sé nauðsynlegt að benda á að ómögulegt sé að tjá sig slík mál enda stofnunin og starfsfólk bundið trúnaði. HSS fái ekki frekar upplýsingar um framvindu mála sem séu til meðferðar hjá lögreglu og muni því ekki tjá sig. Landspítalanum var ekki kunnugt hversu umfangsmikið umrætt mál fyrir það kom fram í fréttum RÚV í morgun og hefur spítalinn hafið samtal við embætti landlæknis hver næstu skref gætu verið en læknirinn hefur undanfarið verið við störf á Landspítalanum. Kosið verður 3 tillögur á Alþingi á morgun í tengslu við talningamálið í Norðvesturkjördæmi. Starfandi forseti Alþingis vonast til að hægt verða að ljúka umræðunni með atkvæðagreiðslu á morgun. Ef það verður ríkisstjórninni ekkert að vanbúnaði að kynna nýja ríkisstjórn og nýjan stjórnarsáttmála.
Kjörbréfanefnd var kosin á þingsetningafundi í gær en hún skipuð sama fólki og var í undirbúningskjörbréfanefnd. Sú nefnd fundar enn enda stendur til að leggja fram tillögur nefndarmanna í fyrramálið. Starfandi forseti Alþingis hélt fund síðdegis með formönnum allra þingflokka til þess að fara yfir með hvaða hætti umræðan skuli fara fram á morgun. Það umræðan greinargerð kjörbréfanefndar vegna talningar í Norðvesturkjördæmi og tillögur. Stefnt að því að sömu reglur gildi og við aðra umræðu lagafrumvarpa. Við ætlum náttúrulega fyrsta lagi að vanda okkur mjög með morgundaginn. Þetta verður sérstakur dagur en leiða þá skýrt að það verða líklega þrjár tillögur sem að við minnum á endanum greiða atkvæðum. Liggur það fyrir að þær eru þrjár? Já, mér sýnist þær verða þrjár, já. Það verða allavega þrjár. Og þar áttu tillögum að seinni talning gildi og þar með séu útgefin kjörbréf 63 þingmanna í gildi, uppkosning í Norðvesturkjördæmi eða kosið verði aftur allstaðar á landinum. Hvað sérðu fyrir þér að þessi umræða geti staðið lengi? Það erfitt að segja til en ég ætla að leyfa mér að binda vona við það að þetta klárist á morgun en þetta fer auðvitað eftir hverjum einu þingmanni, þetta risa mál. Þetta fer eftir samvisku og sannfæringu hvers og eins og hver þingmaður þarf einfaldlega að fá þann tíma sem hann kýs. En ég, eins og ég segi, ég bind vona við það að þetta þó klárist á morgun. Stemt að atkvæðagreiðsla á morgun? Ég vona það við náum því að það verði atkvæðagreiðsla síðasta lagi annað kvöld. Jón Þór Ólafsson, fyrrverandi þingmaður Pírata, hefur kært oddvita yfirkjörstjórnar í Norðvesturkjördæmi til lögreglu fyrir mögulegt kosningasvindl þar sem síðari talning atkvæði í kjördæminu hafa að hans mati ekki verið í samræmi við lög og fleira. Mjög ólíklegt að það áhrif á niðurstöðuna, þetta verður áhrif á framtíðina. Framtíðin lítur þó miklu með öðruvísi út þar að segja að þeir sem að sinna á framkvæmd kosninga þeir verða að vanda sig betur varandi það að gera það löglega því annars segja þeir eru á hættu á því að jafnvel að fá að þeir þá mjög ríkar sektar að gerist úr þarna í síðan efni átta önnur brot sem geta varða sektir og eitt sem getur varða hegningalög. Og þá það sænsk stjórnmál innan við 8 klukkutíma liðu frá því að sænska þingið samþykkti að Magdalena Andersson yrði næsti forsætisráðherra þar til hún sagði af sér. Þingið samþykkti fjárlagafrumvarp stjórnarandstöðunnar síðdegis og ríkisstjórnin sprakk. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister. 117 þingmenn greiddu Andersson atkvæði sitt í embætti forsætisráðherra í morgun. 57 sátu hjá, 174 greiddu atkvæði gegn tillögunni og einn var fjarverandi. Samkvæmt reglum þurfti hún ekki stuðning meirihluta, heldur að meirihlutin 175 þingmenn kjósi ekki gegn henni. Það hefði því ekki mátt vera tæpara. Klukkan 3 í dag greiddi þingi svo atkvæði fjárlega frumvarp ríkisstjórnarinnar sem var ekki samþykkt, heldur frumvarp stjórnar andstöðunar. Andersson leiðtogi jafnaðarmanna og tók við af Stefan Löfven og með þeim í minnihluta ríkisstjórn voru græningjar og reiddi stjórnin sig á stuðning vinstri og miðflokks. Þegar ljóst var með fjárlagafrumvarpið sprakk ríkisstjórnin því græningum hugnast ekki að sita í stjórn sem þarf að vinna eftir fjárlögum stjórnar andstöðu. Við har sökt regeringsmakten för att genomföra grön politik. Det är däremot inte Miljöpartiets uppgift i politiken att genomföra en SD-förhandlad budget. Det var vi tydliga med i somras och det står vi fast vid. Dagný Hulda, það óhætt að segja að sé komin flókin staða í stjórnmálunum í Svíþjóð. Já, Andersson tók við sem formaður jafnaðarmanna fyrir þessu mánuði. Mm-hmm. Þá hafði Stefan Löfven sagt af sér í kjölfar vantraust sem þingið samþykkti í sumar. Og það var mikið fjallaðum það í fjölumilum í dag að nú yrði hún fyrsta konan sem yrði forsætisráðherra í Svíþjóð. En það var líka vita í morgun að mögulega gæti þetta allt sem hann farið á versta veg varandi fjárlagafrumvarpið sem atkvæði voru greitt í dag. Og það fór svo sannlega á versta veg fyrir forsætisráðherra. En forsætisráðherran hún í þessu tilviki þá tilneitt til þess að segja af sér? Já, samkvæmt stjórnarskrá Svíþjóðar þá á forsætisráðherra að segja af sér ef að flokkur fer úr ríkisstjórn. Þetta náttúrulega ákala flókin staða. Magdalena Andersson náði einungis, hún náði formlega séð ekki að verða forsætisráðherra þar sem hún átti eftir að eiga samtal við kónginn, formlegt samtal, en hún óformlega var hún forsætisráðherra í 7 tíma á hún baðast af lausnar, eða baðast lausnar. Og staðan mjög flókin. En við fáum væntanlega vita meira morgun forseti
þingsins tekur þá næstu skref. Þá segir Gunnhildur Lilja að ef kosið verði aftur um það hvort Andersson verði forsætisráðherra, sé líklegt að staðan verði svo sama. Hún þurfi að stjórna samkvæmt fjárlagafrumvarpi stjórnar andstöðu. En það eru þetta ekkit útilokað að Magdalena geti stýrt sem forsætisráðherra stýrt landinu í einsflokksstjórn. Hún nefndi það á fréttamannafundi nú í dag og hún horfði til Danmerkur, þannig að þetta er ekkit ómögulegt. En þetta eru þetta ákala flókin staða og engin óska staða. Eiður Smári Guðjónsson er hættur sem aðstoðarþjálfari landsliðs karla í knattspyrnum. KSÍ greindi frá þessu rétt fyrir miðnætti í gærkvöld. Sambandið segist ekki hafa haft áhyggjur af því að landsliðsmenn og þjálfarar fái sér drykk eftir leikjatörn. Upplýsingafulltrúi knattspyrnusambandsins sendi fréttatilkynningu um starfslóks Eiðs Smára klukkan 11:30 í gærkvöldi. Þar segir að samkomulag hafi verið milli stjórnar KSÍ og Eiðs Smára að hann hætti sem aðstoðarþjálfari. Þá segir að virkjað hafi verið endurskoðunar ákvæði í ráðningarsamningi Eiðs og KSÍ. Eiður Smári var ráðinn í þjálfarateymi í desember í fyrra og starfaði í því í öllum leikjum landsliðsins í ár. Síðasta sumar var Eiður settur í leyfi frá störfum tíma eftir að minnskeið á honum drukknum kast af sér þvægi á almannafæri fór í dreifingu. Eiður fékk þá skriflega áminningu. Fullirt hefur verið í fjölmiðlum að starfslokið nú tengist samkvæmi leikmanna þjálfara og starfsliðs KSÍ eftir leikinn Norður Makedóníu fyrir í mánuðinum, þar sem áfengja var haft hönd. Eiður Smári vildi ekki tjá sig máli þegar fréttastofa leitaði eftir því í dag. Vanda Sigurgeirsdóttir formaður KSÍ hefur hafnað beiðnum viðtal í dag. Fréttastofa sendi forsvarsmönnum KSÍ 15 spurningar í tölvupósti og spurði meðal annars hvaða reglur gildi hjá KSÍ áfengisneyslu í landsliðsverkefnum. Í stuttu svari upplýsingafulltrúa sambandsins segir að eftir síðasta landsleik hafi sumir þegið veitingar, áfengar og óáfengar. Áfengar veitingar hafi einungis verið boði fyrir þá sem hafðu náð áfengiskaupa aldrei. Það ekki óalgengt að menn setist niður eftir leikjatörn og sumir fá sér 1-2 drykki og aðrir ekki. Og KSÍ hefur ekki haft áhyggjur af þessu í tengslu við landsliðin almennt, segir í svari sambandsins. Eiður er annar landsliðsþjálfari í knattspyrnu sem er látinn taka poka sinn á innan við ári vegna áfengisneyslu. Þannig var Jóni Þóri Hauksinni þjálfara kvennalandsliðsins gert að hætta eftir slæma framkomi í gleðskapi í Budapest. Flemming Mogensen, 51 árs danskur karlmaður, var í morgun dæmdur í lífstíðarfangelsi í Danmörku fyrir að hafa orðið Freyju Egilsdóttur Mogensen að bana á heimili hennar í janúar. Þetta er í annað sinn sem hann er dæmdur fyrir morð á barnsmóður sinni. Flemming var sakfelldur fyrir að hafa þrengt að hálsi Freyju, hluta líkið í sundur og falið líkamshlutana í húsi hennar og garði. Þau giftist fyrir 8 árum en voru skilin. Samkvæmt geðmati var Flemming ekki metinn geðveikur og ekki í geðrofi þegar hann framdi morðið. Formaður Dýralæknafélags Íslands veltir því upp hvort að umfang blóðtöku hryssum sé orðið of mikið hér á landi og því sé orðið erfitt að framfylgja slíku eftirliti. Í ár var blóðtekið úr tæplega 5400 hryssum á 119 bæjum. Ill meðferð hryssana sem sést á myndskeiði frá þýskum dýraverndarsamtökum hefur verið gagnrýnt. Formaður Dýralæknafélags Íslands hvetur þá sem stunda blóðmerabúskap og þá sem taka ákvarðanir umgjörð og starfsskilyrði starfseminnar til að taka gagnrýna umræðu hana. Og það þarf að fara í allsherja skoðun á því hvað hægt að gera og hver staðan í raun og veru, til dæmis að horfa á það hvort búgreinin sé einfallega orðin og stór og hvort takmarkanir séu og eftirlit sé hægt að halda utan það í því formi sem búgreinin í dag. Bára segir skiljanlegt að fólk spyrji sig hvort ætti að banna blóðtöku en flestir sem stundi hana umgangist skepnurnar af nærgætni. Það sem að við verðum náttúrulega að greina hvað gerðist þarna og uppræta og ef að slíkt viðgengst þá þurfa viðkomandi aðilar að missa starfsleyfi hratt og örugglega. Blóðtaka ekki starfsleyfiskyld en bændur gera velferðar og viðskiptasamning við líftæknifélagið Ísteka sem framleiðir lyfjaefni úr blóði og starfar undir eftirliti matvælastofnunar, lyfjastofnunar og umhverfisstofnunar. Framkvæmdastjóri fyrirtækisins hefur ekki svarað fréttastofu viðtal. MAST hefur hafið rannsókn á verklaginu sem sést á myndskeiðinu. Sigríður Björnsdóttir starfandi yfirdýralæknir segist ætla að biðja upplýsingar frá Ísteka, dýralæknum og þýsku dýraverndunarsamtökunum. Auk þess verða tekin viðtöl við fólk sem sést á myndefninu. Rannsóknin muni taka tíma sem er í lagi þar sem blóðtaka hefst ekki aftur fyrir næsta sumar. Fagstjóri búfjárræktar hjá Ráðgjafarmiðstöð Landbúnaðarins segir að þessi kominn tími fyrir átak í aðbúnaði hrossa almennt.
eru kröfur sem eru settar á aðbúnað ekki nógu harðar. Ekki að mínu mati. Við þurfum að taka bara umræðu útigönguna, skjólnotkun, að hrestar komist í legusvæði. Það engin krafa það hérlendis eins og þeir erlendis. En ég held að við sem ennþá með hesta í mjög litlum stígum og reglugerðin sem núna í gildi, hún er hérna stígustærin þar er mun minni heldur en gerast og gengur í kringum okkur. Og mögulega er ekki gott að þetta sé á höndum margra að hérna velferð dýra. Hún sé bæði hjá sveitarfélögum og svo líka hjá ríkinu og svo líka hjá MAST. Jafnaðarmenn, græningjar og frjálslyndir demókratar í Þýskalandi hafa náð samkomulagi í myndun nýrrar ríkisstjórnar undir forystu Olaf Scholz leiðtoga jafnaðarmanna. Þar með leiða jafnaðarmenn ríkisstjórn í Þýskalandi í fyrsta sinn í 16 ár. Meðan stefnu mála er að kolanotkun verði hætt fyrir árið 2030 í stað 2038 eins og áður var stefnt að. Þá ætlar ríkisstjórnin að lögleiða sölu kannabis og ráðstafa 1 milljarði evra í launa uppbót fyrir heilbrigðisstarfsfólk. Formaður neytendasamtakana skorar á fyrirtæki að halda aftur af verðhækkunum. Kaupmenn hafi þegar hækka verð og megi ekki velta öllum auknum kostnaði út í verðlag. Framkvæmdastjóri samtaka verslunar og þjónustu segir fyrirtækin gera sitt besta til að bregðast við erfiðum aðstæðum. Frá febrúar 2020 til október 2021 þá hafa brauð og kornvörur hækkað 8,9%, ávextir 9,5%. Skór 12,7%. Það nú þegar búið að koma þessu, velta þessu inn í verðlagið, þannig að það er engin ástæða til þess að velta enn frekar í kostnaðarhækkunum inn í verðlagið því að þetta nú þegar komið fram. Já. Alveg síðan upphafi COVID að þá hafa orðið fordómalausar hækkanir á allir hráöru, hvort sem það til matvælaframleiðslu, iðnaðarframleiðslu og svo þar á ofan algjörlega fordómalausar hækkanir á flutningskostnaði. Þetta er bara svo mynd sem okkur birtist og það er allir alþjóðlegir greiningar aðila sammála það að þetta er fordæmalaust ástand. Þessar hækkanir á hráveruverði og hækkanir á flutningskostnaði er bara tímabundin. Og nú eru verslanir í dauðafæri að praktísera það sem þeir predika að halda aftur af hækkunum eins og þeir krefja launafólkum að halda aftur af hækkunum launa þegar illa árar. Og við talið við Andrés Magnússon og Breka Karlsson neytendamálin verður sýnt í Kastljósi eftir fréttir. En bæta þyrfti merkingar á matvöru þannig að einstaklingar með sykursýki 1 geti verið fullvissir sykurinnihald þeirra, segir móðir tveggja barna með sykursýki. Íslenski framleiðendur séu talsvert á eftir framleiðendum í nágrannalöndum okkar. Þeir sem þjást á sykursýki 1 þurfa að huga vel að því hve mikið af kolvetnum setja inn fyrir sína varir. Það er vissulegt að finna upplýsingar það hvað er mikið af kolvetnum í 100 grömmum en ef ég ætla að fá mér 2 tvíbökur þá mjög erfitt að segja hvað er mikið af kolvetnum í þeim á þess að hafa meðferðis, vasareikni og vigt. Ég náttúrulega eiginlega alltaf gefið upp í 100 grömmum og þá verður bara vigtin besti vinnuðin en það er náttúrulega rosa mikið vinna þannig að það er rosa þægilegt eins og hérna á þessu sænska hrökkbrauði það sem stendur bara hvað er í einni skífu. Ef ekki gefið upp magn kolvetna í neyslueiningunni þarf að reikna þá út með hlutfallsreikning sem getur verið snúið sérstaklega fyrir börn sem þjást af sjúkdómnum. Aðalheiður bjó áður í Noregi og segir mikinn mun á merkingum af vörum þar og hér. Þá var maður var við það að norskir framleiðendur og sænskir eru miklu duglegri að merkja matvælin per einingu. Það var ekki allt sem að þú gast veslaði í búðunum en það var samt þannig að þú gast þá valið og ég valdi frekar vörur þar sem stóð hvað er per einingu. Til þess að bara, þú veist, auðvitað okkur lífið. Líf með sykursýki er flókið. Það er aldrei hægt að slá slöku við. Allt þarf að vigta, telja og reikna. Ef kolvetnin eru ekki rétt talin með við magn insúlín sem gefið er, getur blóðsykurinn sveiflast mjög mikið, orð of hár eða of lágur. Aðalheiður hefur því haft samband við flest alla matvalaframleiðendur á Íslandi og óskað eftir að merkingar verði bættar. Ég held að þetta sé bara eitthvað sem fólk bara hugsar ekkit út í, ef það þarf ekki að gera þetta sjálft. Þannig að ég held að þetta sé að þú veist engin illvilji en bara þú vankunnátt. Einhverjir hafa svarað kallinu og segjast reiðubúnir að skoða hvernig hægt sé að bæta merkingar. Og af hverju heldur þetta ekki gert löngu fyrr? Þetta er bara svo, þetta er svo lítill hópur, hann hefur kannski ekki svo mikið samfæringarmátt. Mm-hmm. Og hérna þess nákvæði bara láta heyri mér. Og þá að veðri.
Vestlæg 8-10 til 18 metrar og rigning eða snjókoma í nótt og á morgun. Hiti verður 0 til 6 stig, það gengur í norðan 10 til 18 annað kvöld, en hvassara suðaustan til. Jél á norður og austurlandi og svo kólnandi veður. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánari við veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utan íþróttir kvöldsins. Eiður Smári Guðjónsson hættur sem aðstoðarlandsliðsþjálfari karlalandsliðs Íslands í fótbolta. Formaður KSÍ verst frétta af málinu. Martin Hermannsson og félagar í íslenska körfuboltalandsliðinu búa sig undir leik við Holland í undankeppni HM í Amsterdam á föstudag. Þeir norskir íþróttafréttamenn voru handteknir í Katar í vikunni fyrir að fjalla aðbúnað farandverkafólks í aðdraganda HM í fótbolta. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Landlæknir ætlar að óska eftir upplýsingum frá lögreglu vegna rannsóknar á sex andlátum á heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem grunur leikur á að hafi borið að við saknað hætti. Meðferð 5 sjúklinga til viðbótar einnig til rannsóknar. Atkvæði verða greitt á Alþingi á morgun þrjár tillögur í tengslu við talningu í Norðvesturkjördæmi. Fáist niðurstaða í málið stjórnarflokkunum ekkert að vanbúnaði að kynna nýja ríkisstjórn og nýjan stjórnarsáttmála helgina. Nýr forsætisráðherra Svíþjóðar sagði af sér embætti aðeins nokkrum klukkustundum eftir að þingið samþykkti hana í embættið. Ríkisstjórn landsins sprakk í kjölfarið. Eiður Smári Guðjónsson hættur sem aðstoðarþjálfari karlalandsliðsins en annar þjálfarinn á einu ári sem hættir í kjölfar áfengisdrykkju í landsliðsverkefni. Merkingar íslenskra matvælaframleiðenda á magni kolvetna í hverri neyslueiningu ábúta vant að mati móður barna með sykursýki. Það myndi einfalda líf margra ef úr því yrði bætt. Þá þessum fréttatíma að ljúka. Það eru næst fréttir í sjónvarpi og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður alla sólarhringin og við minnum líka á rúv appið. En nú komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósinu. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín góða gesti. Skammhlaup vísindaskáldsöguleg spennuþáttaröð. Lögreglumaðurinn James reynir enn að leysa ráðgátuna hvernig hinir dauðu risu upp. Ljót leyndarmál tískuðinaðarins heimildamynd þar sem Stacey Dooley rannsakar tískuðinaðinn og skaðleg áhrif hans á umhverfið. Karlalandslið í körfubolta spilar fyrsta leik sinn í undankeppni HM 2023 á föstudag. Liðið mætir til Amsterdam og mætir sterku liði Hollands. Holland-Ísland í undankeppni HM, föstudag klukkan 18.30 í beinni á RÚV 2. Þegar þú velur íslenska vöru eða þjónustu, skilar það sér aftur til þín. Íslenskt, láttu það ganga. Vörulistin, fjölbreytt vöruúrval fyrir skrifstofuna, vöruhúsið, skólan og iðnaðin. ajovörulistin.is Landsins mesta